Shalom. Selamat hari Jumat Agung ma dihita. Huria di Tuhata nahina holongan di bagasan Kristus Yesus. Itema ni mingguta sadarion. Itu tudo Yesus anak ni debata. Atong tapasada marohata. Martang yang mahita di bagasan rohata ganup marsada-sada. Puji Tuhata, maredehita sian buku ede nomor 20 sada, ayat sada 1 ayat 2. Yesus Bagasan gowar di debata ama, dohot gowar ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot gowar di tod di parbadia, na manaw palangit dohot anoon. Amen. Situa ni malim si songonido tama dihita, na badia, na sojahat, na somarlidang, na somarbolat siyan akka pardosa, naung gabi tumibo siyan akka banua gijang, nasopola ganu paris songon akka situa di malimi, mabuat jumolo pelea taringo tu akka dosana sadiri. Dungi taringo tu dosa ni natoropi, ay sahari do diulahon, di nama meleho dirina ibana. Haleluya. Haleluya. Haleluya, haleluya. Martang yang mahita. Ale amanami jala di batanami, para si rohana sumurung doho di sudejol mamanisia, nunga di leoko anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, manaon haleao dohos siak ni bagi, pola mate tarsilang asa malua hami sian gonggoman ni sibolis, say parrohai mahami mamikiri pananon ni anakmu, asa maruli hami marhite siani di hasisan ni dosa, doho di haluaon sian hamatian padua halihon, asa dapot hangauluan sa liling-liling na, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami.
anak haholongan ni roham. Amin. Tabigima edde puji-pujian sian kor ina par ari Kamis. Tapuji Tuhata, maride hita sian buku ede nomor 246 ayat 1 sahatu ayat 2.
Yesus Pamona Oro Panobus Jalan Apuna Awon Dodoto Olan Tuhon Nama Ahu Maborus Ida Pangelani Portiblion Molos Nai Marsirapusan Rohaku Unang tarikon awale Tuhanku. Tabi kima hatani debata patujolo di camita turpu ni mingguta saderion imana dienet sian Psalmen 22 ayat sada sahatu ayat 12. Psalmen 22 ayat sada sahatu 12 tajahama marsori-soring di ayat 12 honanon rahmahita majahasa. Ede sian si Daud. Ale di bataku, tai jojo doa warian, alaindang mengalusi ho, jalabor ngipendang jupangau hasonangan. Alai nabadia doang goho, marhabang saun aka puji-pujian Israel. Marhapo satu hodo akka opunami, pos doroha nasida, jadi di palua hodo nasida. Tuhodo nasida mangangguhi, jada malua manasida, marhaposa tuhodo nasida, jadi dang tarurak. Alai gea nama yang goau, dada jolma, haile sonihalak jala parbilian ni natorob. Sude akan namarnida ahu, mereka kelihon ahu, di paganggang do babana, uhud mangupir-upir. Tu Jehovah manian di pasahat, asa di palua ibana, di pangulu manian ibana, ilomodo rohana mida ibana. Hodo tongon na manay tau sian apuan, si papos rohaku, mangosop bagot ni dainang. Dung tubu au, tai hodo parsigatungaku, sian butuhan ni dainang dope, sai hodo de bataku. Unang madau-dau ho sianau, ay donok nama parmaraan, ay swadong si partupak. Ima sahat na, martua do halat na manangihon hata ni debata, naupiyopsa jala na mangulausa. Amin. Tabi kema edde puji-pujian sian kor punguan ina Naomi.
Kapuji Tuhan ta mari dehita sian buku ede nomor 84 ayat sada. Uria nahinahulongan di bagasad tuata Yesus Kristus, di pardalanan di ngoluta manipat arina salpu, tumacegodangdo akadosa hasalata, natinutun manak so tinutun, maradoppo dongata jolma, maradoppon keluargata, maradoppon humaliangta, alani i, tapauduk jala tapasere marohata, tatopoti madosata nagudangi dia dopan di tuhata, martangiang mahita di bagasar rohata be. Ale Tuhan debata amanami pargogo na sohatu dosan, para siroha midahami nadangolon, narodo hambi tujolo manopoti dosanami nagudangi, di bagasan hajahato dohami tubu, jalandang adong hapor siau di bagasan rohanami hian, saluhut dohami manibil sian akka dalammu. Macai godang do pangalison nami di patikmu, alai igot mahami, ale Tuhan, ala didenggan di basam dohot asidi roham, say unang paingot-ingot akadosa nahu hapasani hami, dohot pangalison nami, say ingot mahami hobar tu asini roham, dohot denggan di basam, ala di guarmu, ale Jesus, marpamuati maroham di dosa nami nagudangi. Amin. Baga-baga di tuhata taringot tu dosata. Songonod do pakahulungi di debata di portibion. Pola do anak na nasasadai di lehon. Asa unang mago ganup na porsia di ibana. Asa hanguluan na sa leleng di leleng na di ibana. Hasangapon ma di debata na di gijang. Tapi gema ede puji-pujian sian paduan suara narwastu.
Tapuji Tuhan tamare dehita sian buku ede nomor 210 lalu ayat 1 ayat 2. Tau hapusan Tuhan Yesus Allah nang diporsan dosa tai atanang damena agoluani akana borsea di hatanai akanan damena agoluani akana borsea di hatanai ay tong didongani kaposeai galaganu hari robasanai tunaso marganggu digogonai nama Tuhanku nasudengani tunaso marganggu digogonai nama Tuhanku nasudengani. Hata ni debata dalam tungulu ne baru di mingguta sadarion imana dienesan sian sada Yohanes 4 ayat 14 115 songonoma didok dusi Uida jalahu hati dako kami naung disuruh amaido anaki bahe si palua portibion ya ina marhatopotan Yesus anak ni debata di bagasan ibadah do biat debata jala ibana di bagasan debata ima sahatna rak mahita mangidogogo siat tuhata ale tuan debata sai pergugui mahami mangulaho nahobar tuhatami amin. Tabi kema edde puji-pujian sen kor ama.
Tapuji Tuhata, maredehita sian buku ede nomor 227, ayat sada dohot ayat onom. Yesus di tondiku odo haporu sakit roti hona maliriku rodi nasala kaki ondi misai tompaian iawoti nobuski tupatau maamanea dinar bagami. Tidak koma hapor siaotai, songon na hinatidak ko di dongata sa hapor siao di portibion, rak madok mahita. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargugo na sohatu dosan, na manopalangit dohotano. Au porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jahoba nasa sadai, imana tidubuhon di si Maria, nagabe-gabea setot di parbadia, adorang soha bubuhan, ido tuhata, nama naun na bernit, di pangguhuman di silatos, nama tetar pajal do ibadah di hau pinor silang, jala tuat tubado toru dung ditanom, namula mangolu di ari patoluhon, nama nai tu surgo, lau hundul tu siamu di debata Jahoba, amanai pargogo na soha turusani, di sima ibadah pa imamulak sogot tu tanoon, manguhumi halak na mangulu doho namate, au bersea di todi parbadia, jala doksa dah huria na badia, huria hatopan di halak Kristen akada badia, doho di hasisani dosa, doho di hatai na mandok, mulak mangulu doso godagi ni halak naung mate, doho di hanguluan nasora suda. Amin. Tabigima ede puji-pujian sian yanakota PP GKPI Pamen.
Tabahan ni Tingting di mingguta sa darion, naparjolo, dung sidung, parminggota, tikyon, di patupahuriata do, marulaon na badia di pukul 14.00, manang di pukul 2 Rianon. Na berikutnya di patupahuriata do, di minggu pagi pukul 05, WIB buha-buha ijuk di Huriata. Asa rap madohotima hita ruas di KPI na adong di son. Mau lihat ya mak. Di nama nomu-nomu hata di tuhata, tabuji tuhata. Marid hita sian buku ede nomor 250 alu ayat sada dohot ayat tolu. tuju angongolu napasabama sayugogo laudusugo ay masata ataon huingoton saydat kati majalani pasonangani ale Jesus say pabulus lakaki Tuhan argogoya au naloja namaherudo saya moy marohakon anundal hotaron ay madua ay martua apardagano. Sodang sia debata hati uron siang gijang baheture torangi marohanami asa sonang majalo hatami nagabe hangulon nami o Tuhan. Atong dami ni debata na sumurung sian saluhut na roha ima mangaramoti aka ati-ati dohot pikiran muna di bagasan asini roha ni Tuhan Yesus Kristus Tuhatay. Amin. Shalom madihita kamanginang, mauliate madi tuhata, mauliate manang di parsarota sadarion, di lehot debata dihita tiki naulina lehet sadarion marpungu, laho marningot ari panauno ni tuhata Yesus Kristus natahalaso di bagasatikion. Hata ni debata nagabe jamita, di parsarota di bagasatikio, di paradido sia berita nauli, na sinurat ni si Matius di bidu 27 mamuka sian ayat 45 sahat ro di ayat 56 asarap majaha hita marsika sori ngamanginang di ayat na pa 56 manon rap tajaha homma hata ni tuhanta songonom ma hata ni debata si parsaulihonota di bagasa parsorat tatikyon alay olat ni hosniari ro di pukul tolu holomma sadok tanoi. Alay tar di pakul tolu di panggar Jesus masuarana diangguk koma ale debataku buasa tadi konomu au Eli Eli lama sabaktani.
Alai ubegi ninna na deba sian akka na jongjong disi, nama jo sia lia doi. Dungi pitor marlujong ma sada sian nasida mangalap imut. Dibutongi mai tuna asom, dipalohon ma tutolong painupon ibana. Alai na deba nari madok, pasobu jolo, taida ma manang naoloro sielia paluahon ibana. Alai diulai Yesus mamarsuara nagogo, diungi itos ma hosana. Laos dina satok kini, mariba ma hire-hire na dibagas joros yang gijang roditoru, dungi humutal matanoi, marigat madohot akka batu mamak. Muka ma akatanoman, dungi ma daging ni torop na badia, akan namudom disi. Gaberuar manasida sianak katanomani, jadi dung hehe Jesus, rodo nasida tuhuta na badiai, pataridahon nasida tutorop halak. Alai dung diida idu ni soldadui rap dohot akadonganna, na jumaga Jesus, lalo i rodi akka. Mabiar si tutu manasida nin nama, tutudo anak ni debata. Alaya dong ma disi torop buru-buru na manatap-natap madau-dau, ima akka naong manghuto Jesus yang Galilea pature turehon ibana. Si Maria Magdalena ma sada sian nasida, dohot si Maria inani Yakobus, dohot Joseph, dohot inani akka anak ni si Zebedeus. Ima saha na kamanginang, mertua mahita na ubegi hataon, diukap Tuhan marohata anggia pasu-pasu hatau parsaulinot dari parsorata sederion. Akadamang dinang nakinaholongan ni Jesus Kristus, naing ikon ukap niya rohata sederion terlumubi masi malolongta, lahumarnida songodia hinabalga nilas ni rohata di bagasan parsorat sederion. Sadariot taparingati doon didok amanginang Jumat Agung, manang ari parningotan di ari hamamate ni Tuhatta Jesus Kristus. Naing idauta songo dia do habalgaw ni Aryo dihita. Songo dia do pakorhon ni ari sadarion halasonot tadi nguluta songo nakanaporsia hita. Bui hita niya marnida songo dia Jesus Kristus anak ni debata narade jala marahau duhon lahu mamulus dalan pia dolorosa huhut manaon akka haporsuhon nama cebulun nama cegudang lahu mamorsan utang nidosata saluhutna sahat tu nama te di hau pinarsilang di dolo Golgata. Jadi odo sasitong na neng berengot tamu se sadarion neng sigata tamu se peristiwaon songo dia do tutu habalgaw ni holong ni rohani de batanong patar di hita marhite ulot ta sadarion naolo de bata gabe jolma marhite Jesus Kristus jalaradei bana di hajolmon nai mamorsan dosata mamulus imana didok amang yang jalan sengsara pia dolorosa sahatu nama tersilang di dolo Golgata hulala dak dapot lugikan ni hajolmaon ulaunon alanido amang inang didok dosa darion Jumat Agung didok goarnate dang didok sadarion gabe Jumat berkabung manang pe Jumat berduka cita natape mamakke baju nabirong hitanuaing sungut tada duka cita te alai dang didok sadarion memperingati hari Jumat duka cita manang pe Jumat berkabung hapor seot tamadok sadarion Jumat Agung doon namanginang Jumat nabulun Jumat nabalga hira sungut dia do lapatan ni padokan dihita. Kenapa ini disebut Jumat Agung? Ala menurut haturangan ni Injil Sinoptik molotazaha secara sikop khususna haturangan turpukta sadarion nama dok ia hamamate ni Jesus Kristus tutudoi sada ulaon hahomion ni debatana macebelga na sodapot atusan ni rohani jolma buasa debata bui gabe mate na pinapatartna tutonga-tonga ni portibion ima na niulahon ni debatasa diri di bagasa dirina dada di bagasa dirina asing dirina sa diri do Jesusi marhite peristiwa na tahalaso sadarion ima
hamamatena dihauna pinarsilangi. Aha hurua habal gaon nyari sedarion. Kenapa ini Jumat Agung? Adong piga-piga peristiwa na macebalga nabui berengota di peristiwa hamamate ni Jesus na talaso sedarion. Nang diturpukta sedarion. Toho doon Jumat hari Jumat na balga dita. Jumat Agung. Tajahado na king di hatorangan diturpuk taon na parjulo. Dung targatung Jesus dihaw pinarsilangi. Manigor makolom do portibion. Mata ni ari pedang olo madulo portibion. Habelgaw ni dematado iya manginang. Dangadong peristiwa manang dia pe di portibion na masa. Nagabidohot mata ni ari pe dang buwi manatap portibion. Mamereng namasay. Habelgaw ni demata di pamasa di siki. Makolom portibion. Mata ni ari ipe makolom. Dang buwi mamereng namasay. Napaduang ho di patorang do di hata ni debata sadarion. Hire na di bagas joro ni debata terbula dua. Dangadong peristiwa manangaha pinabaya boy bola. Hire na di bagas joro ni debata. Hebelgaw ni debata do. Di bagas joroi. Alay hadirion ni debata do. Napatupay. Asa gabi boy terbuka dalan. Parsauran na mangulu. Jolma pardosay do debata. Ukap do hirei. Bola dua. Ditiki baru di dong musik humutal jala tarukap tanoman niya kana badiyai habel gaun di debata gabi mabay tersunggul akan aporsia tersunggul akan badiyai sa tanoman nabi beligay dua manginang pakorhon ni ari sadari na manginang musik marigat dot aka dulu batu di nasadari di peristiwai humutur portibion jala hinorhon ni pakutur ni laloi marigat ng akadulu batu. Dakya masa si songoni. Na mangihu mo se hinorhon ni namasay, mabiyar si tutudo akka soldado na madjaga Jesus. Huhu madok ma songon na naing jalotas derion. Tutudoon anak ni debata. Ise huro soldaduon. Dang ditadaw debata. Nung atong matsejo na sida, maparsila ko jolma di dulu bulgatay. Harus sadari tulu halak di parsilak ko na manginang. Artinya, peristiwa sadari peristiwa na luar biasa doi di hati dakon soldaduon. Tutudoon anak ni debata. Jalalos ido tema ni jamitata sadarion amanginang. Marhatopot tot tuhita saluna. Tutudo Jesusi anak ni debata. Kita harus bersyukur hari ini. Dangadong keraguan di kita di sini. Ini sebuah kepastian iman yang diberikan kepada kita hari ini. Merhite panidangion naso manada di bata soldaduon. Alay merhite peristiwa Jumat Agungi di parhatopot do di bagasa dirina madok tutudo Jesuson anak ni debata. Akadamang dina nakinaholongan ni Jesus Kristus merhite turpukta sadarion tarukap marohata. Tema ni jamitata madok tutudo Jesus anak ni debata. Sungguh Yesus adalah anak Allah. Macarikod do padohano jalaota sadarion. Terlumo bima ditongan ni situasi nama cetorop halak ditikyon na saya berusaha lau menyangkal hadirion ni Jesus anak ni debata. Tebigidu pe gudang nuaing akajol mana semadok dak tutu Jesus anak ni debata. Masa Allah beranak? Kan itu manginang. Hari ini kita harus bantahkan ini, patahkan ini. Sebagai orang percaya tidak ada keraguan bagi kita. Yesus itu anak Allah. Gunang jol manuang nama dok, dang marana debata. Molo debata do Yesus buasa mate ibana. Dang mungkin mate debata. Ini ungkapan-ungkapan yang seringkali bisa seperti membenarkan pernyataan Yesus bukan Tuhan. Yesus bukan anak Allah. Jala Yesus dang debata. Alai nabi doi, utusan doi nasidurun debata. Ini yang kita dengar selama ini. Dan ini viral dan banyak kita dengar pernyataan-pernyataan ini. Sebagian halak musim madok. Dang he Yesus madok dirina debata. Ini kan yang kita dengar. Di mana Yesus pernah mengatakan, aku Allah, aku anak Allah. Nah, banyak orang mengungkapkan pernyataan-pernyataan ini sekarang. Akadamang dinang nakinaholongan ni Yesus Kristus. Alai di parningotan hamamate ni Jesus nata halasos sadarion. Naing iko bagas atusat talapatan ni padohanon. Buasa ma di parhatopot idu ni soldadui. Di parmate ni Jesus tiki madok.
tutu doon anak ni debata. Odo na naing berengot ta sedarion. Molo soldado boy marhato poto tutu Jesus anak ni debata. Buado hita. Nang pagkapor si Jesus hita no ay tadok. Buhado hapor sa to Jesus. Ragu do pehita. Dinatabigian ka. Komentar-komentar nang debata Jesus. Yesus bukan Tuhan. Yesus bukan amana Allah meranak. Buha amang inang. Anggia marhite turpuk sa darion. Panidangion nina somanada debata marhato poto Jesus anak ni debata. Apa lagi mahita? Soto ngadong behita anak Kristen na meragukan Jesus anak di debata. Di peringatan Jumat Agung sadari, Jumat nabalga doon. Maluboy do kita ragu, unang bekariste kita. Jangan menyatakan diri Kristen kalau meragukan Yesus anak Allah. Ini yang mau ditekankan hari ini kamanginang. Tutu doon anak ni debata. Molope songon padohan na spontan padohan ni soldaduon. Alaidang dihatahon ni molos wadong alasan na. Dang hatahonon na molos wadong alasan na. Ay dang ditadai debata. Alay didoksa dari on anak ni debata do Jesuson. Di bahinia manginang tabereng jo adong do piga-piga alasa di sona nawe patorangon sa turpukon. Na parjolo puasa didok soldaduon tutudo on anak ni debata tu Jesus. Alanunga terbuka rohana sida marnida akatad dana masa detiki ukap rohana sida amanginang molo holam pamerenga parduru do pakeot tamamereng Jesus tutuma do honota a Yesus bukan Allah ale ukap joroha perbegesani ukap jotodim buka hatimu melihat apa yang sedang terjadi pada Yesus. Soldado diukap do rohana dipamanat do. Apa yang terjadi pada saat itu? Tanda-tanda itu apa itu? Yesus pernah mengatakan seperti ini. Molo diberi kamu akatada di portiwo manggolap dohonomu manaing udam may. Ala yang buta dari portiwo murado ijahomu. Ala yang multada sian narosian anak dibat. Lakya dia tusiamu manadai. Ini tak mengenal Tuhan ini. Tapi dia tahu apa yang dilakukan Tuhan. Di depan matanya semua peristiwa itu terjadi. Hatinya terbuka amanginang. Mari. Molo peristiwa Jumat Agungon hola boy pasonak-sonak ko pamerenga parduru do dangadong lapatan ni alay naeng manyan dihebel gaon ni pabahinan di mata maritas dari on naeng mangungkap rohata ikor roham dubu kaumu asaboy parhato potomu Jesus anak di debata. Ini penting bagi kita. Banyak orang Kristen sekarang belum terbuka mata hatinya. Belum terbuka mata hatinya. Dangkap dope partodionna pamerengan nitordina. Hola perdegingo di sarihon. Hola pamatangna di pasari-sari. Bagaimana kita melihat ini? Bereng jua manginang. Uluan ni soldaduon. Diukap dorani pamanak doa kana masay. Akana masa nata bereng nakiani akka manginang ya. Diukap nasida do rohana do pikiran na lahu marnida akana masa ditiki. Hulum sadok tanon, humutal tanoi, marigat akka batu mamak hinorhon ni pakutur ni lalo. Maribak hiri-hiri na bagus joro. Heyak ka na mati. Di dia dong masa songoni. Apa ini semua ini? Akibat dari peristiwa kematian ini semua itu terjadi. Dan mereka berkata ini peristiwa yang tidak lazim ini. Ini dia pekerjaan Tuhan ini. Jadi kon boydo hita amanginang tanggap rohani di dok guarnate. Kita harus tanggap rohani. Unang medus-dus partodiota. Dakya do pedide nasida masak ka peristiwa songoni mabaing gabi biar si tutu nasida ay marhite pangatius nasida somal akka fenomena si songoni boy masa hola marhite campur tangan ni debata sabing molo hola debata do bumabeni anggo jol madakya masa songoni patupa oddo na mabaing nasida marhatopo. Ini luar biasa ini bukan peristiwa biasa ini bukan orang biasa yang mati ini benar-benar ini anak Allah ini. Jadi amanginang taparohaw na kanamason. Tabering na kanamasa. Unang setar tutup si malolok tatabain. Ukap roham. Buat kepekaan rohani melihat apa yang terjadi saat ini. Melihat apa yang terjadi yang Tuhan kerjakan kita akan berkata Tuhan terima kasih. Engkau adalah Allah. Ini yang pertama. Jadi pangatusionima mabainasida sadar jalamanada ia hamamatin di Jesus sidang hamamatin jolma biasa. Laos ima dalam nasida marhato poto madok tutu do anak ni debata. Edang biasa masa songonon.
Na pedua hon gabi di parhatopot nasida do Jesus si anak ni debata. Dung di paman nasida songo dia cara ni Jesus mangadopi paru kilo ni satu namate. Ini pun luar biasa. Makana di huriata di baid do satu nuaing akka peringatan passionate. Daku boto molo di huriata songo dia cara ni baid. Molo di huria nami di horisan ya di siapa yang berhuria ya setiap pertanyaan di selipon 3 minggu adong pacahaon ya parningotan pasioni. Molo dia pentra kami berturut-turut piga bornginoku baik kami doi. Mengingatkan kembali bagaimana jalan salib itu dikerjakan oleh Kristus, dilakukan oleh Yesus. Di pamanat soldado wodo perdalanan di Yesus tunamatei. Ini luar biasa amanginang. Songon pasukan soldado nung ngasomal di nasida jolma di persilakon. Bahkan nasida sendiri nama persilakon. Ale asing do yang go Yesus di nasida. Ahana masa Yesus. Mulai siam awal pengadilan Yesus itu tetap tenang. Dang muru kibana. Ya, dia tenang, dang mangalo, dang maburai. Sahat tuna uduk pasahaton hosana di napinar silangi. Dang kadong makor dosa. Ini peristiwa bagi saudara ini luar biasa ini. Pribadi Yesus ini luar biasa. Kalau manusia biasa ini tidak seperti ini, pasti berontak dia. Pasti memaki dia. Tapi Yesus tenang. Dia tenang menghadapi penderitaan itu. Bahkan dikatakan apa? Mereka dengar di bagian sida do. Alihi Tuhan, ampunilah mereka. Mereka tidak tahu apa yang mereka lakukan. Luar biasa doa kepada Tuhan Yesus di hadapan lagi. Ada 7 perkataan Yesus di kayu salib. Mereka dengar semua. Diperhatikan semuanya. Odo nama banyak sih, tutudu nana di debata. Engko jol medang dohono nasonguni. Diburai do jolma. Na mungkin nampai ada satu silangi. Anggo Yesus diampuni doa manginang. Napa satu ni bana satu na pinasilangi. Ini nomor 2. Cara Yesus mati macetongam. Jala di bagasan hadameon. Mabain aka soldadu sadar. Jala manada Yesusi. Dang jolma biasa HP Yesuson. Ini bukan orang biasa. Ini manusia luar biasa ini. Ido nama dok na sida. Tutu doon anak ni debata. Tapamanat amang inang si tahun ni Yesusi. Di pasunggul hodo tu ya ganub tahun. Dalapanan ni Yesusi. Parohahom ma. Adong do Yesus memaki-maki. Adong Yesus berontak di sini. Hohom ibana. Sonang rohana. Dibabulus rohana. Sahat tu na tergantung di hau pinar silangi. Boy do ibana berontak. Ditiki ditalik si Petrus, pinggol ni si Malkus. Hamba imam besar itu dikatakan apa? Pasarung podang mi. Na dari puro hamba dang bus roku parang asya banogijang ngurupiao. Tapi itu tidak dilakukannya. Dia tetap tenang, dia tetap sabar, dia tetap setia untuk menderita. Untuk apa? Untuk kita. Ini membuat kita semakin kuat menyatakan Yesus adalah anak Allah. Enggo jolma dak tolapna manaon na pursuk songon na tinaw ni Jesus. Na patuluhom mo se buasa gabi tu panidang yun. Tubu panidang yun aladung di parohaw na sida akka kejanggalan na masa di sude proses panguman ni Jesus sa tuna silang. Di pa ihudi na sida do pengadilan ni. Memang todo ng salah Jesus. Di ba ginasida do hatan si Pilatus do. Dangadong jupang au hasalan yon. Ditanya na sida doy. Tikos do kan? Pilatus na manghuhum Jesus mandok. Dangadong jupang au hasalan yon. Baka si Pilatus sendiri diburi do tangan na. Lias do au sianon. Hamumua nasaridi son di budar niyon. Jala sudi na siya mandok. Hami matutu nasaridi si. Do pinoparnami. Sa marsapata tu hami budar ni. Luar biasa mangina. Di pamanat ako sa ledwodoy, dangadong nasala, di bana. Aliolo ibana di pasala. Amang inang, dangadong kita sulman olo di pasala. Belagi na yung mati sa unet eh. Pasti berontak. Baka dito si Pilatus, dangalusam mo? Kohom Jesus ya deh. Kohom amang inang. Bahkan, sape bingung do si Pilatus on. Raja do ho? Songon na nilok mima tutu. Bingung si Pilatus amang ina. Sapi do, dang jupangaw hasalan niyon. Dang jupangaw. Bapak Ibu yang dikasih Tuhan, mari kita belajar hari ini.
Molo songonido hapi habal gaon di Jumat Agungon. Olo mate Jesus. Tuhaw pinarsilang nangadok salana. Alaniaha dia manginang. Alaniaha dutara jumitahe. Alani salaku. Alani sahasalata dote manginang. Odo habal gaon di Jumat Agung. Ada pribadi yang agung. Yang mau mati untuk aku. Supaya aku tidak mati. Mau lihat ya di debata. Di paingot tiap tahu kita marningoton. Belgani hape holong ni rohani debata. Danga dong salana. Alege marsal alaniaha. Danga alani dirina. Alaniau, alanihamu, alanita sudi. Buah amanginang. Ragu do pehita. Tutudo Jesus si anak ni debata. Ayang gusto debata ibana, danga dong ngolo ibana mana songoni. Ba, sudah jol mana yang donang mencari keselamatan kan? Dan mungkin gabi olo ibana, suna masalah ibana, jelas itu orang masalah. Ale olo gabi salah ibana, alani ahai, alani hita amangin hati, alani hita. Nah terakhir neng dohonok kumatu hita museno yang dison, buasa gabi songoni panidangin nasida mace argai jalotan waeng. Ala tutu ditanda nasida di nasida ditiki. Jauh nak kajol mana diri doon. Duk terjadi akan nama saya sudah. Ama gabi mabiar mana sida. Bah, ada kasomala songonon. Mari belajar akan manginang sia soldaduon. Di pamanat sudah. Gabi mabiar mana sida. Bah, ayah ada nak kuai kamyon. Ini luar biasa. Dung di boto nasida naunggo biar nasida di bagasar rohana. Imana manugu nasida makapor si Jesus madok tutu doon anak ni debata jala molo madokon sarupa do hulala jabbar ni nondodo na di siamu ni Jesus na di pensilangi said nasid Jesus sadari do horak do tawdang ala nga mate tersidang Jesus kan hulala sarupa do alus Jesus tu naktu uluan ni soldaduon sadari do horak do taw di paradiso ido mangina ay di sadari do hadirionna. Naing gadup hita na rotu silang ni Jesus mabuak kita tu kesadara diri madok odo anak ni debata. Naing di bagasan biar ni rohai talanya ngasalah na taba ini. Nasadar na sila ngasalah kami manghum na sumar dosa. Nahupar sila ko kami na sumar dosa. Mabiar si tutu na sila kadudut. Laos di sima ni dok Tuhan tutu doon anak ni debata ngasalah kami. Baru manginang. Adakah peristiwa hari membuat kita kepada kesadaran seperti ini? Tatap Yesus amanginang. Bereng ibana manaon hapur suhon ni dosami. Bohado hono mutibana. Nang ikon uduk kita niyan Tuhan mau lihat ema. Tutuduhan ni debata. Aing gosomate wala niyaw. Au do Tuhan mati ya Tuhan. Inilah yang membuat kita harus bersyukur hari ini akamanginang. Odo nanaing manugu rohata marlas di rohasa darion. Makanya hari bukan Jumat berkabung. Tapi Jumat Agung. Tak perlu kita tangis sedarion. Ale marlas roha matodita. Mau lihat mamarulu puluk mahita tu debata. Tuhan belgane holong ni rohami dihami. Belgane ho Tuhan makokopami. Jelas dang salah ibana. Peristiwa-peristiwa nama saja kita terdahun habelgaw ni debata doi. Jelas tu di pamanat akka hulda doi. Jangan dong hasalan na leo ibana tersilang. Di bagasan hauduhon. Tenang iban satu silangi. Sudi hatani dibikin nasida. Las om mana menugu sundadu menu. Ngasalah hita. Ngasalah hita. Daktikos pinatabay noon. Ngatauhubin na so marsala. Ngataparsilak ko ni ba. Nangamati tabayin na so sala. Las imadok. Anak ni debatado na taparsilak ko no. Amanginang mari belajar hari ini. Ditogu Tuhan mahita sedarion. Unak kola peraya biasa niyan Jumat Agung o tahalason. Tiap tahun do hita mar Jumat Agung. Ale adong do Jumat Agung mabaik kita lang uduk songo soldado de do pani debata madok ho do anak di debata Tuhan nama kokok nguluku. Adakah kita membuat semakin tunduk di hadapan Tuhan seperti prajurit ini untuk mengatakan Tuhan aku sudah salah. Aku sudah melakukan banyak hal. Ternyata engkau adalah Allah. Engkau Tuhan. Mari Bapak Ibu. Taukak marohata. Marsangat ma Tuhan di pesta tas darion. Anggia tertugu hita tu panadaw di diri tanah songon soldaduon yan. Asang giat diganup panggulmiton ni nguluta. Tapar hatopot ma. Jesus do anak ni debata nama kokop nguluta. Dangadong dua songon ibana. Hola ibana do ditongos debata. Satu-satunya yang diutus oleh Allah. Untuk menjadi juru selamat bagi kita. Mari kita bersyukur untuk ini akamanginang. Molotu ngadok pia kajol mana madok. Dang debata Jesus. Yesus bukan Tuhan. Allah tidak beranak.
Katakan kepadanya hari ini, ulaon na pinatupan ni Jesus, ulaon ni debatadoi. Los imam dokter, Jesus anak ni debata. Jangan meragukan hal ini lagi untuk selama-lamanya. Kita berdoa, bertanya kita. Maulia tema di huali Tuhan nami, di patad dahuk kodo holong ni roham Tuhami, satu bagasan sedarion. Di nabu di tugu tordim hami nuaing tu parsoran nabadion. Marningot habal gaun ni holong ni roham di pakokopommu di hami Tuhan jolma pardosa. Naing Tuhan hami tartugu songon iduk ni soldadu sadarion nang hujaha hami. Nagay marhato potol di bagasa dirina madok tutudo Jesus anak ni debata. Ay daktar patuba jolma songon na pinatupanay di hami. Alani ali Tuhan pauduk rohanami, paserep rohanami, asa marhauduho kami roh tutoru ni silang muda badiai. Pasahato diri nami Tuhan, ayalani hami do homate tarsilang, hami do Tuhan na hinokok mi, alani ajari hami mangauho pakokok mi di tonga-tonga ningulu nami. Marhite ulaw sadarion neng jaloon nami ulaw na badi anomu si Tuhan. Pahotorohan nami makaporseho. Atong alito pasu-pasu mahuriam na marsaor sadarion akan nagali pargugoy ma Tuhan. Papos rohana sida. Dohot do akka parukilon nami nang akka sahik nami pedituhuk ko di haw na pirasilangi marhite bugang mi malu muhuhi lalahami sude mahami na tarpasu-pasu dari Tuhan na dibagasan akka parukilon apuli nasida nagali pargugoy na marsahit leho di nasida hahi pason do hasehaton atong ali Tuhan nami jala debata nami marsangap moho di tonga-tonga ningulo nami marhite to dim ali Jesus Kristus Tuhan nami mauliate mahusobaw kami Tuhan amin. Marede mahita, siya bukwede nomor 412 ayat sada tabatonu. Silang ni Tuhani sapura sapi jurdoi Jesus matenisi asamalu pribai sudea kagong torohai tibain holong rohaki tidak silang Golgatai upasol diriku tusi opar surga perjalanan sama baur siani udani Tuhani atau payah sonawo Ungabir ibita Tuhan Yesus disi paluao
Tani debata nama ngarade rohata lau pasahat to piliata tutuhata. Imana tersurat di Rom 12 ayat sada songonom mahatana. Nahuapoi mahamu ale kadongam marhite-hite asini rohani debata. Pasahat hamuma daging muna bahe pilihan na mangulu. Nabadia na hina lomohon ni debata. Ima hadolato ni nama roha. Amin tapasaha ma piliata tutuhata.
Apa sahat ma peliato tutuhata martang yang mahita. Ali di bata amanami na di benua gijang di parhatopot rohanami dosa nuduk ni rohanami hodo muallina sauli basa na mauliutus. Di son hupasa tami do pilihan hamoleton nami tuho. Saya jalo jala pasu-pasu ma pilihan namion asa gabe dala panidangion parsaura dohot ulaon asni rohai di huriamon. Bahem mangulunami gabi pilihan na hobar tulomo ni roham. Dala parsidohot parohon harajomu. Olong hasitongat dohot hadamiomu di sadok portibion. Uhai marohanami marhite-hite todim. Asa setoktong madok mauliati tuho. Ibagasan goar ni anakmu Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Alede bata amanami di bagasa Yesus Kristus si paluahami. Daktar dodo hami ti buna gajangna idangna doho bagas niya si rohami di hami pardosaon. Gabi pola dilehok ko anak muna sa saday mate humoko pami pardosa. Asa marhite hama mate nai taruli luaon na hami. Tamado hami tarpajal di hau pinarsilangi ala ni hadoson nami. Di bagasan uduk doho seret ni roha, so bahami maho ali Tuhan Yesus Kristus si panuahami, dang diloso hami mago, ilehok kodo tiki parasian di hami, asabui jonok hami tulabungmu, asima roham di hami, elapatugu maha porsyon nami maradopoko, asalam hutadahami lomo ni rohami, asa gabi parroha pangului hami maradopodno, ajari mahami, asa marhite parminggon nami rodi padaulaton nami toktong may papatarhon asi ni roham nagodangi asa unang ganggu roha ng pikiran nami hinorhon niyaka late-late dohot hosom jala nahusakapi hami dang marlaok hala halong ngangan dohot roha na makaliangi upama pabahenan rodi pakateon nami tau pasangap pugwar muna badiay. Amaritahon asidot holong ni roham. Ugu jala sodangi madalan nami. Asahu parhasya kami. Pakaholong imi di hami. Marhite-hite anakmu. Jala toktong mahami margugo. Ibagasan anakmu. Asa tamahami di adopammu. Ali Tuhan Yesus Kristus si paluahami. Tunga pola mate holaho papatarhon holong ni roham di hami. Ulus doroham manaon haliaon dohot na berniti. Ang diri masiho hami manang honabura. Alay di haholongi hodo hami. Ala di odihoko di hami asini roham tu debata. Naso tamado hami tongjong diadopammu. Eladang tao hami mangido asini roham di hasisan di dosa nami. Alay di surduko kodo tangammu tu hami manait hami tu apuammu. Ardusa na gudang dohami, maradopoko, ola dang tarpajojor ala ni gudang na. Laydoson orbuk doi na habang dibahen pakoko pami. Baheni rodo hami uduk di adopamu, asahato diri nami. Sejako mahami gabi ulaulam, laho mamaritahong guarmi sa tulia portibion. Tajay jala perbadiay marohan ang pikiran nami, asa unang tarlalap hami holam manarihon na di portibion. Asa luhut pabahenan nami, papatarhon holong ni roham, sahat rodi saliling nililing na. Amin, alia manami na di banogidjang sa pinarbadia maguarmu.
tero maharajomu, sesaut malomo ni roham di bano tongosongon na di bano gijang, lehon madihami sedarion hanguluan siap hari, sesama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unang hami tu kihotu pangujunan, alua mahami sian pangago. Dona puna para jauh, Tuhanku Dodi Tong mula mahamu di bagasa dame doh las di roha. Jalo hamuma pasu-pasu sia tuhata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata mahamu. Di sodnako Tuhan debata mabuhina tuhamu. Jala asima rohana midahamu. Di dopako Tuhan debata mabuhina tuhamu. Jala di pasarhon madamena tuto di munabi. Shalom madita salut na manginang.